Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini birahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar sidang jamaah sekalian daripada Masjid Darul Ghufran? Saya daripada pihak masjid mengucapkan ribuan terima kasih kepada segala usaha dan bantuan yang diberikan pada pihak masjid dalam masa-masa kita begini. Pengertian dan harapan daripada pihak jemaah sekalian sangat-sangat kami hargai. Beginilah pada hari ini kita menyambung pengajian kita dalam bab 157, iaitu bab apa yang kita baca di dalam solat jenazah. Minggu yang sebelumnya saya sudah pun membahaskan tentang cara-cara untuk solat jenazah. Kemudian kita kali ini kita membahaskan tentang doa-doa yang Nabi ajarkan selepas takbir yang ketiga. Iaitu banyak yang hadis yang diterangkan di sini, iaitu boleh hadirin dan hadirat boleh rujuk dalam bab 157 muka surat 973 bahagian bawah. Dekat situ ada satu hadis yang kita akan baca, iaitu an Abi Abdurrahman Auf bin Malik radhiyallahu anhu qala shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala janazah fahafiztu min du'aihi wa huwa yaqul Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wassi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi minal khataaya kama naqqaita thawbal abyada minad danas wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa adkhilhu al jannah wa a'izhu min azabil qabri wa min azabin nar. Hatta tamannaitu an akuna ana dzalikal mayyit. Jadi sampai situlah wa min azabin nar, dia punya doanya yang diajarkan. Jadi hadirin hadirat, kalau tak tahu nak baca tak hafal kan, boleh buka saja dalam YouTube kita, dalam internet pun banyak ada doa-doa yang seperti ini. Kita boleh baca. Jadi panjang sebenarnya doa tu. Dan kata Abdurrahman Auf bin Malik ni, Abdurrahman Auf bin Malik ni, dia rasakan, dia bilang sampaikan bila dia dengar doa ni, dia mengharapkan sekiranya dia lah menjadi mayat tersebut. Jadi Abi Abdurrahman ni iaitu Auf bin Malik ni, jadi dia membawa hadis ni, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyembayangi jenazah, lalu saya menghafalkan sesuatu dari doanya. Ni sahabat Auf bin Malik ni, ataupun Abi Abdurrahman. Abi Abdurrahman ni dia menghafal apa yang Nabi baca doa tu, dia hafal. Iaitu pertama sekali apa yang Nabi ucapkan di sini, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Wa'fu anhu disebutkan, ya Allah, ampunilah ia dan belas kasihanilah ia, selamatkanlah ia dan maafkanlah ia. Itu pertama. Wa akrim nuzulahu wa wassi' madkhalahu warsilhu bil ma'i was salji wal barad. Diampunkan, minta supaya di sini muliakan tempat kediamannya, iaitu dalam kubur, dan luaskanlah tempat masuknya, bersihkanlah ia dengan air daripada salji dan embun, bersihkanlah ia dari kesalahan-kesalahan sebagaimana engkau membersihkan pakaian putih dari kotoran. Sini dia sebut wa naqihi minal khataaya kama naqaita saubal abyadi bidan ladas minad danas, iaitu bersihkanlah dari kesalahan-kesalahannya sebagaimana engkau membersihkan pakaian putih dari kotoran. Kemudian disambungkan lagi, wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa adkhilhu jannata wa a'izhu min azabil qabri wa min azabin nar. Kemudian minta supaya Allah, yang tadi kan membersihkan bersihkanlah
sebagaimana bersihkanlah dia dari kesalahan sebagaimana Allah tu membersihkan pakaian putih dari kotoran. Berilah ia ganti berupa perumahan yang lebih baik dari perumahannya, maknanya gantikan tempat rumah dia lah lebih baik daripada rumah yang dia duduk kat dunia ni. Juga gantikan keluarga yang lebih baik dari keluarganya di dunia ni, serta kahwinkanlah ia dengan suami atau isteri yang lebih baik dari suami atau isterinya di dunia. Masukkanlah ia dalam syurga dan lindungilah ia dari seksa kubur dan seksa neraka. Begitulah Auf berkata, sehingga saya mengharapkan hendaklah saya yang menjadi mayat ketika itu. Jadi Auf ni dia rasa seolah-olah dia rasa kalaulah baca doa seperti itu, Nabi baca doa itu, dia rasa dia haraplah kalaulah dia jadi mayat tersebut, kerana besarnya doa lagi-lagi yang dibaca oleh Nabi ni kepada jenazah tersebut. Jadi saya bacakan lagi dia punya makna. Ya Allah, ampunilah ia dan belas kasihanilah ia, selamatkanlah ia dan maafkanlah ia, muliakanlah tempat kediamannya iaitu dalam kubur, dan luaskanlah tempat masuknya. Bersihkanlah ia dengan air salji dan juga embun. Bersihkanlah ia dari kesalahan-kesalahannya sebagaimana engkau membersihkan pakaian putih dari kotoran. Berilah ia ganti berupa perumahan yang lebih baik dari perumahannya di dunia, juga ganti keluarga yang lebih baik dari keluarganya di dunia, serta kahwinkanlah ia dengan suami atau isteri yang lebih baik dari suami atau isterinya di dunia. Masukkanlah ia dalam syurga dan lindungilah ia dari siksa kubur dan siksa neraka. Begitulah makna yang akan kita selalu bacalah untuk mayat kalau kita baca doa tersebut. Jadi diharapkan supaya kita tu mengikutlah ini yang Nabi selalu baca, kita pun boleh ikut. Kita tak hafal, kita boleh tengok. Kemudian seterusnya dari Abi Hurairah wa Abi Qatadah wa Abi Ibrahim al-Ashhali an abihi wa Abu Sahabi radhiyallahu anhum anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu shalla ala janazah faqala. Ini lagi satu cara bacaannya, iaitu hadis ini dibawa oleh Abu Hurairah, Abu Qatadah dan Abu Ibrahim al-Ashhali. Dari ayahnya, dan ayahnya adalah seorang sahabat radhiyallahu anhum, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawasanya beliau menyembayangi jenazah lalu mengucapkan, dia mengucapkan apa Nabi? Ada orang dengar Nabi selalu mengucapkan apa juga? Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa saririna wa kabirina. Jadi selalu yang depan tadi yang kita baca tu, yang selalulah kita pernah dengar. Ini jarang-jarang kita dengar kan. Allahumma ghfir li hayyina wa mayyitina wa saririna wa kabirina. Ya Allah, ampunilah untuk yang masih hidup dan yang telah mati dari kita, yang kecil dan besar. Maksudnya yang muda dan juga yang tua lah. Kemudian disebutkan lagi wazakarina wa unsana. Dan dari kalangan yang lelaki dan juga kalangan perempuan, wa syahidina wa ghaibina, dan juga yang hadir ini dan yang tidak hadir. Jadi yang kita minta Allah tu ampunilah yang masih hidup daripada kalangan kita dan juga yang sudah mati, yang kecil, yang besar, dari lelaki ataupun perempuan, yang hadir pada hari ini ataupun yang tak hadir pun kita mintakan ampun. Jadi tampak besar kan dia punya kelebihan. Allahumma man ahyaitahu minna fa'ahyihi 'alal Islam. Ya Allah, barang siapa yang engkau hidupkan dia antara kita, maka hidupkanlah dengan menepati agama Islam. Nampak tu dia punya doa. Wa man tawaffaitahu minna fatawaffahu 'alal iman. Ya Allah, dan barang siapa yang engkau matikan dari kita, maka matikanlah ia dengan menepati iman. Dalam iman meninggalnya. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu. Ya Allah, janganlah menghalang-halangi kita untuk memperoleh pahala. Maknanya jangan tak kasih kita pahala lah sebab mendapatkan musibah ditinggalkan mayat ini. Dan jangan ada fitnah sepeninggalannya. Itu cara Nabi baca juga doa ini. Besar dalam pengertian doa ni. Nampak tu
Kemudian wa rawahu Tirmizi min riwayat Abi Hurairah wa Ashhali wa rawahu Abu Daud wa riwayat Abi Hurairah wa Abi Qatadah wa qala al-Hakim hadis Abi Hurairah sahih ala syartil Bukhari wa Muslim wa qala Tirmizi wa qala al-Bukhari asahhu riwayat hadzal bab riwayat Ashhali wa qala al-Bukhari wa asahhu syai' fil bab hadisan Auf bin Malik. Jadi di sini diriwayatkan daripada yang tadi yang hadis yang bacaan pertama dengan yang bacaan kedua ni diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dari riwayat Abu Hurairah dan Ashhali, juga diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dalam riwayat Abu Hurairah dan Abu Qatadah. Jadi banyaklah sahabat yang meriwayatkan bacaan yang kedua ini juga. Imam Hakim berkata hadis Abu Hurairah ini sahih menurut syaratnya Imam Bukhari dan Muslim. Imam Tirmizi berkata, Imam Bukhari berkata selengkap-lengkap riwayat-riwayat hadis dalam bab ini ialah riwayat Al-Ashhali yang dibawa oleh Ashhali. Imam Bukhari berkata sebagus-bagus hadis dalam bab ini ialah hadisnya Auf bin Malik. Jadi disebabkan itu hadis yang doa yang pertama tadi yang kita baca iaitu Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu warsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqihi minal khataaya kama naqqaita thawbal abyada minad danas wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa adkhilhu al jannata wa a'izhu min azabil qabri wa min azabil nar. Kata Imam Bukhari yang sebagus-bagus hadis dalam bab ni dalam bab membacakan doa dalam takbir yang ketiga adalah hadis Auf bin Malik tadi. Disebabkan itu kita yang doa yang kedua ni kita jarang-jarang praktiskan dan amalkan, tapi cukup baik juga. Dia punya makna sangat-sangat hebat lah, makna kedua-duanya doa yang kita selalu baca dan ataupun apa yang Nabi bawakan kepada kita. Kemudian seterusnya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idza shallaitum 'alal mayyit fa akhlisu lahu du'a. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jikalau engkau semua menyembayangi mayat, maka bersikap ikhlaslah dalam mengucapkan doa untuk mayat tu. Kenapa nak kena masuk macam gitu kan hadirin-hadirat sekalian? Kadang-kadang adalah silap mayat tu kepada kita, taklah kita ikhlaskan kita pasal kita masa untuk kita berdoa mendoakan dia kan. Ikhlaskanlah dalam kita mendoakan mayat, dan bila kita ikhlas mendoakan mayat, kita akan cari doa yang paling hebat dan juga panjang lah juga. Jadi bila panjang lagi banyak tambahan pengharapan kita kepada Allah untuk diberikan kepada si mati dan kepada kita juga kan. Jadi kemudian diriwayatkan lagi daripada Abu Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi salati 'alal janazah Allahumma anta rabbuha wa anta khalaqtaha wa anta hadaitaha lil Islam wa anta qabatta ruhaha wa anta a'lamu bisirriha wa alaniyatiha ji'na syufa'a lahu faghfir lahu. Rawahu Abu Daud. Ini ada lagi satu doa tapi pendek sikit dari Abu Hurairah juga radhiyallahu anhu pula Nabi sallallahu alaihi wasallam perihal doa menyembayangi jenazah, iaitu yang ertinya, ya Allah, engkau adalah Tuhan jenazah ini, ya Allahumma anta rabbuha, engkaulah Tuhan jenazah ini, wa anta khalaqtaha, dan engkau yang menciptakannya, wa anta hadaitaha lil Islam, dan engkau yang memberikannya petunjuk untuk memeluk Islam, dan wa anta qabatta ruhaha wa anta alamu bisirriha wa alaniyatiha ji'na syufa'a lahu faghfir lahu. Jadi engkau lah memberikan petunjuk untuk dia memeluk agama Islam, engkau mencabut rohnya, dan engkau lebih mengetahui perihal rahsia dan apa yang kelihatan daripada dirinya. Kita semua datang menghadapmu untuk memohon syafaat padanya, maka dari itu ampunilah jenazah ini. Pendek juga bacaannya. Kemudian seterusnya daripada Wasilah bin Ashqa' radhiyallahu anhu qala shalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rajulin minal muslimin fa sami'tuhu yaqul Allahumma inna fulan bin fulan fi zimmatik
wa habli jiwarika fakihi min fitnatil qabri wa azabihi wa anta ahlul wafa wal hamd. Allahumma ighfir lahu warhamhu innaka antal ghafurur rahim. Di sini daripada Wasilah bin Ashqa radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyembayangi jenazah seorang lelaki dari kaum muslimin beserta kita lah, mereka ada. Lalu saya mendengar beliau sallallahu alaihi wasallam mengucapkan yang artinya tadi Allahumma inna fulan bin fulan, sebutlah nama. Ya Allah, sesungguhnya fulan anak fulan ini, kita sebut nama. Sesungguhnya macam Kasum binti Muhammad Isa ni, ia adalah dalam tanggunganmu dan ikatan keamananmu, maka dari itu lindungilah ia dari fitnah kubur dan siksanya. Iaitu inna fulan bin fulan fi zimmatika wahabli jiwarika fakihi min fitnatil qabri wa azabihi wa anta ahlul wafa wal hamd. Engkau adalah ahli dalam menepati janji dan memiliki pujian. Ya Allah, maka ampunilah ia, faghfir lahu warhamhu, dan belas kasihanilah dia. Sesungguhnya engkau adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Iaitu kita ini doanya, pendek juga, tak berapa panjang. Kemudian dari Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu anhuma annahu kabbara ala janazah ibnatin lahu 4 takbirat faqama ba'da rabi'ah ka qadri ma baina takbiratain yastaghfiru laha wa yad'u thumma qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna'u hakadha. Wa fi riwayah kabbara 4 famakasa sa'atan hatta zananna annahu sayukabbiru 5 summa sallama an yaminihi wa an shimalihi falamma ansarafa qulna lahu ma hadha faqala inni la azidukum ala ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasna' atau qala hakaza sana'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rawahu al-Hakim wa qala hadisun sahih. Iaitu dari Abdullah bin Abu Aufa radhiyallahu anhuma bahawasanya ia bertakbir untuk menyembayangi jenazah anak perempuannya. Lalu ia berdiri sesudah takbir keempat seperti kadar waktu berdirinya antara 2 takbir. Kemudian ia berkata, lama juga tu, satu kali rakaat pergi kepada lagi satu takbir kan. Jadi disebut lalu ia berdiri di sini dia sembahyang jenazah anak perempuannya, lalu dia berdiri sesudah takbir keempat. Maknanya antara satu takbir dengan satu takbir kan, jadi dia pause kejap. Iaitu dia berdiri sesudah takbir keempat seperti kadar waktu berdirinya antara 2 takbir. Maknanya lepas kita baca tadilah jarak antara satu takbir dengan satu takbir dia berhenti. Kemudian dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan sedemikian ini. Maknanya lepas takbir keempat lama sikit. Macam itu. Dalam riwayat yang lain disebutkan Abdullah bin Abu Aufa bertakbir yang keempat kalinya, lalu berdiam diri sebentar sehingga saya mengira bahawa ia akan bertakbir untuk kelima kalinya. Maknanya lepas takbir keempat kan selalu imam dah baca doa tu kemudian salam kan. Jangan lupa hadirin hadirat kena salam dulu kanan kiri. Jadi di sini dia bilang Abdullah bin Abu Aufa ni dia berhenti lepas kali keempat takbir ni, dia berhenti berdiam sebentar sehingga mereka tu merasa dia akan takbir yang kelima, padahal tak adalah takbir kelima, takbir sampai 4 je kan. Kemudian dia bersalam menoleh ke kanan dan sebelah kirinya. Setelah ia selesai bersembahyang, kita pun bertanya kepadanya, apakah erti itu tadi? Kenapa lama maksudnya antara takbir keempat dengan salam, mengapa lama sekali? Ia menjawab, sesungguhnya saya tidak akan menambah untukmu semua melebihi dari apa yang saya lihat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang beliau lakukan. Ataupun ia berkata, memang demikian, itulah yang dikerjakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia tak ada tokok tambah. Bermakna lepas takbir keempat tu dia doa banyak untuk diri dan juga si mati. Begitulah yang Nabi ajarkan. Maknanya tak cepat-cepat untuk salam.
Jadi Abdullah bin Auf dia bilang, macam ginilah cara Nabi buat. Dia berdiam sebentar, jadi tidak cepat-cepat untuk menyelesaikan solat jenazah dan terus salam. Disebabkan itu kita rasakan dalam hadis-hadis yang daripada pertama tadi kita terangkan tentang bacaan-bacaan yang boleh kita baca dalam takbir yang ketiga. Kita dah baca tentang bacaan doa untuk takbir yang ketiga. Last kali ni seorang sahabat Nabi ni dia sebut, dia bilang itu yang dia nampak apabila selepas takbir yang keempat tu, dia pun baca agak panjang lah, doa-doa untuk diri dia dan juga si mati. Begitulah yang mereka para sahabat melihat apa yang Nabi lakukan dalam solat jenazah. Jadi tidaklah terlalu pendek sangat lah, tidak terlalu panjang sangat dan tidak terlalu pendek sangat. Sebagaimana kita kadang-kadang terkejar-kejar, nak cepat pula, habis saja waghfir lana walahu, yang kita baca lepas takbir yang keempat tu, lepas takbir yang keempat kita baca Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Kita terus Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Kita selalu pendek saja, pendek kan itu. Jadi digalakkanlah untuk kita membaca. Di sini di sebelah disebutkan hendaklah kita tu memanjangkan doa pada lepas takbir yang keempat. Tidak mengikutlah kebanyakan orang dalam melakukan doa sehabis takbir keempat secara pendek. Jadi kita jangan baca doa secara pendek lah lepas takbir yang keempat. Kita memanjangkan doa kepada Allah untuk kebaikan kita dan juga si mati, insya-Allah. Sampai situ saja. InsyaAllah kita akan sambung pada masa yang akan datang, insyaAllah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.